Kardom kadokave neli lamarjan kelang bangphu bangphi atum do-an aphan sitame pini lamarjan ke nanglitum aphan si nangkevanpilo. Arni dingpik anlo neli lamarjan kaselam longle, pini ansi lamarjan kaselam thulo. Pini lamarjan lake ilitum Facebook along pamonetize dunji pu koson. Phone nangke-call abang ta dopiklo, Messenger along message nangpi abang ta dopiklo, WhatsApp along message nangpi abang ta dopiklo, oni kosonlo pamonetize dunpo. Arni keding ke non anta monetize te lang nanglangpitha lason lason po. Dopik anlo komat aphansi kethan dunpo ma. Kadokave aphan ta kethan dun nangji saide, kerap nangji saide. Athe ilitum jirpo saide, jirpi saide, edon saide, erap saide. Sitame anuttin aphan kethan dun-et thekthe amatsi neli lamarjan si selamlo. Facebook along pamonetize dunsi rakji pulo tangte neli kaike ta thanponverlo. Kolo abangsi pamonetize dunji ma, kolo abangsi kalilo ilitum theklo tangte do-an ta haladak nangkeklang anta pamonetize lapji. Lasi ning kehanglo kadokave ta. Kalima kalang don marlitum de. Pamonetize lapji pulo tangte ilitum langdam sina. Star abang ke nangmonetize chat-o. Star ke isi hini a video a photo ke post pen mate ke-upload pen sitame lake nangmonetize. Sitame ilitum Karbi atum ke star along pen ko-anlo tangka kelongpo, bang ko-ansi ili aphan nangkesend detpo. Star ke monetize chot ke ilitum longdunde. Lake ko-an a dollar la-an anvetji kacheman. Ili aphan ke suri suri pharo pharo a star ke nangsend si. Lasi ladak pen ke ilitum earning un-e derpikji labang ke. Sitame ad on reels mate in stream ad bonus lahai jongsi nangmonetize lo pulo tangte dak pensi earning ji. Ad on reels pulo tangte lake reels. Ilitum reels la kithi alamarjan ke-upload duntun reels pupu. La non ili lang aret he. Ilitum kadokave non lo ma kai non lo ma ni ke reels si kelang abang ke. Oh, lasi reels pamonetize dunji aphan pulo tangte kopilo keklem nangji, akithi alamarjan. Akithi nailo 15 second. Di, lapen akeding pulote 1 minute 30 second. La-anlo, laphan ke reels pulo. La ad on reels jongsi pamonetize si pulo tangte la nanglitum akithi alamarjan mate 15 second to 1 and 30, la 1 minute 30 second la-an kepajut thek alamarjan selamnon. Ajat chachok kopi a category si nangli keselamji ma, kekan ma, kelun ma, entertainment ma, mate ajat chachok lake nanglitum alongsi dolo. Lapen la jongsi pamonetize dunji pulo tangte la upload verno consistently. Pini upload lo apot bikokpo, monetize po pu la kali. Isi hini ke-upload chot ke monetize te. Ma isi hini pen ta nangpamonetize ji pulo tangte laso alamarjan abang mate a video abang viral nangji. Kelang abang dopik nangji. Views do-o nangji, comment do-o nangji, mate ke-share abang dopik nangji. Lapen in stream ad hala abang ke pamonetize ji aphan pulo tangte lake akeding alamarjan si upload nangji. Akeding ko-anlo, kithi nailo 3 minutes. Minute 3. Lapen keding ong me-onglo. Minute 3 an le nangji. Labang ke in stream ad alongsi nangmonetize po. Lapen bonus, bonus dolang. Bonus along pulote post, "Good morning" pu lason ketok mate adap akardom pu lason ketok lapen photo lahai ke-upload. Lahai upload ver, post hai pi ver, post photo hai upload verlo pulo tangte bonus nangchingpupo. Non ke bonus along punon, in stream ad along punon, ad on reels along punon, lason criteria pipedet. La-an ke le nangji, la-an followers le nangji pu, pupe amat chini vangvedetlo. Komantu ansi nang-ingpuji ma, komantu ansi. Non ke avelo on, invite only pu. Invite only pulote Facebook team atum la check po. Madu a page aphan punon check po. Komat alongsi audience ke-ong ma, engage ke-ong ma, lake market lo, matha damoi. Example lake ilitum ahithi lo, Facebook atum ahithi lo, lake isi hithi a platform lo, market platform lo. Komat a brand si ador keso ma, anam keso ma, komat ahormu si kenam abang ke-ong ma, laphan si Facebook team atum ta focus po mate langpo. O laphan ke aning dok abang do-o, laphan ke ing la lock, unlock nangpo mate monetize nangpo. La monetize lo pulote la keklem aning hangpo, ansose ning rongpo lapen ladak tangka longdunpo, alang ta tangka longpo, ili ta longdunpo puji. Seta lang bang ave, 500, 100, 200, mane 1K, 2K, la-ansi le chotchot pulo tangte tong tong akai ke don marli atum. Lasi views kepavangji aphan pulo tangte video reels le selam pusitame, video le selam pusitame, dak athon do nangji. Isi bak ingnek meme pusitame pangnek meme anangji. Lun le lun bang pusitame kadokave aphan ta parjuprong nangji. Lapu han ketun pusitame pachomesen nangpo. Ketun along thanpon thek nangpo. Lasonsi kejok, lasonsi ketun, lasonsi kedang pu thanpon thek nangpo. Lalo pulo tangte monit atum nanglangdunpo, kalima kalang don marli atum. Lapu video lo pupo lapu thai klek po lapu upload chok. Reels lo pupo lapu thai klek po lapu upload chok. Lapu ke nanglangdun bang ave pu aphan kali doji seta ko-an ma kele nangji, la-an kele dundedetpo. Dak do nangji isi. Laso alam arjan kaselam monit audience atum aphan kopilo kevanpi. Ladak do nangji. Audience atum aphan non neli lam arjan kaselam lake nanglitum aphan. Nanglitum langlo pulo tangte ladak pen nanglitum kopilo ale kelongdamji. Mate pu ini apor padam aret lapu ma. Neli lam arjan nanglitum langlo pulo tangte ne apor dam aret, ini time pass lapu kali mati di, ladak langlo pulo tangte nanglitum chinidampo. Kosonsi Facebook along kepamonetize ji ma. Lake chini-idampo. Lapen lasonsi klem nangji, lasonsi klem nangji. O lapuson thakthaksi reels along sitame. Laso a-reels langlo pulo tang palang meme nangpo jo. Paklik meme. Palang meme nangpo. Kanthekpik la jo. Pupo langlemdet lason do lapen. Lam ningje thekpik la jo pupo arju meme titi lason nangpo. Sitame ajat sitame ladak do nangpo laso alam along. Hala Jewish puni pini ta monit atum aphan pa-entertainment the funny video selampo. Ili ta langle un-e mati di. Chingnekdunpo. Kangnek tangke ok epran aphan mepik. Chingnekdunpo lapen hala. Dola inut non nane MasterChef along kedun abangpi ta. La neng ta. Han ketun pachome thekpik. Laso alam arjan ta ilitum langdunde un-e. Pini han itum ne kopilo ne laho chomepikji langdun nangji lapen. Pinangsopo kedotang atum ke charlidun ning han ketun ta kalima kalang. O lapuson thakthaksi lapen hala. Jeni vlog tangho pu atum ke konane adim keme keme konane selam dampo, nane langdun ingtung tema, langdun ingtung poti. O lapuson thakthaksi hala kekan thek atum ta, la Bongrungpi atum ta kekan amoi kangtuk ajat lahai ta langdun meme mati kalima kalang, lapuson thakthaklo. Ilitum sitame a-brand si ador pado nangpo. Lapen la actress atum aphan sitame arje kelang me, abolon kelang me, lapuson dopik mati, langdun meme mati. Actor atum punon, actress atum punon di, cheparjan bangphu bangphi atum aphan ta langdun meme mati. Lapen la lunsepo, lunsepi atum aphan sitame alun ta ilitum karjudun pen ta mekjang mai. Lason di, ekdom karjume, ningdun ujin titi arjuje un-e, o lapuson si ilitum sitame ili rong atok ano kedo atum ili ke isi ta jumeme, kan ta thekthe, lun ta thekthe pulo tangte kepangnek kethekji lapen pinangsopo kedotang atum sitame ilitum ta han an ketun kethek. Lapen kosonsi ehem asor pen kachebong nangji ma pu lahai alam athe. Chebongdet pen kosonsi kachebai nangji ma pu lahai ta thek, lahai ta paklang pon me ke. Lasi pini alam arjan abang ke lalo. Ilitum Facebook along kepamonetize ji aphan pulo tangte, arnisi pen hini vet pen ke monetize te. Pamonetize reels le pamonetize dunji pusitame lam arjan kaselam abang, mate reels kaselam sitame palang meme nangji. Monit atum aphan, mate audience atum aphan. Kelang abang do-olo, views le-olo, ke-share abang do-olo, comment do-olo, views hai ta dopiklo, kelang abang dopiklo pulo tangte nang monetize po. Lapuson thakthaksi la in-stream ad sitame long video. Lake akeding alam arjan upload nangpo, arnisi nini lapuchot kalilo. Arnivang mate arnisi si padak pusitame upload verlo pulo tangte idea vangji mate experience dobompo, pothekpo. Lasi pini alam arjan kaselam lake beginner atum aphan mate kecharli atum aphan, kethekthe-lang atum aphan de. Lasi pini neli ladak an sington ingkokpo mate rip ikchekpo. Alam arjan dingpik anlo. Lasi kopine nangkarjudunji dolang pulo tangte nang arjudun sitame neli kaprek alam arjan along thanpon thupo. Lasi kadokave ta dome thakme.